Kardom Nilimen Dipen Rompi Nili APHLC Office Secretary Pinning Way Nilitum talk show on 6 schedule Ingdeng Parohini ra Troxy yang deng Nilitum kacing kicetan ponji alam the Sony son thom do la sila bangso kacing kicetan ponji along Nilitum kacok papon Nilitum kacing honai Sir JI Kathar nitum APHLC President alang lipan rata thengno bachini lo Pardon. Lapen dotulang nitum kacok hapon nitum kacing honai nitum APHLC or thadlang so LA along a President Sir Bikram Hanse alang lipan ta bachini lo Pardon. lasi non nitum jasemet kenang sot pigalam lo nitum kadu kawe karbiang lo ngarat atum kacini nangia kenang sot lo non lockdown do bom aput hat itum lahin gache dam gache bang ke sum krung lo la si itum talk show pen a jok si la bang solam the pachini pon po kado ko vera phan ke cheng si non malom itum election tang det pen itum karbiang long pen ke haidun IMLA karbiang long di maso kado ko we bang pho Ilitum inglong aso MLA tum haidun lo lapen Assam government ta non ke BJP government si cari lo Assam ta Chief Minister Himanto Biswa Sarma labangso Chief Minister Himanto Biswa Sarma kacari pon a sarkar along ilitum karbiang long lapen di mahasau aphan minister ang hoy pek pon pe lage kadu ko ta chini pet lo lasi kopi pod lo Ulo tangte ladak komat lo ke chok che. Ili tum tong ke tek thia por lo ma. Mala tangte la ke hai dun det MLA tum tong alang li tum minister ang ho che Jordan det lo ma. Mate bang pi pe det tong cholang dun prong chot lo ma. Labang so puthak sin tum ja semet ke chingki che than pon policy. Labang so lam thia puthak ni li sar. Ai tum sar phan se arju pon po la ko puson a joine si li tum minister long dun det tai li tum la bang pho MLA tum do dun clip labang so kutat nang lego pi da than po Pardon. Kado ye phanta kelang la tok suna lang dun kado ye phanta choro lo nang lang dun nang kar judun pot la ilitum karbi la pen di masa matalo alang litum aphan BJP tum pe hai lo ke chia tum a vote pen si alang litum hai lo la pen ke non ke alang litum phan minister of arpu ke pek pe po bang ke niligamatha minister apu ke pek pulote ke thek ta donai la pot alang litum hala BJP high command tum ta kamatha la son hello niliga chini dun ke je alang litum phan eson bang ke election ta EVM kopine niga selam ta bluetooth mechanism pensi alang litum han ka pe hai chot ana lama si BJP high command tum pulo nang tum tha be dak nang chetar podum da ri puar kom lo nang me thang le ke hai ke lidet rat le nang pe hai ke lidet ni tum sina pe hai chot le pu son si ma tha lo kom e son ke la pe ne son ke nang tum ke hai chot ke the ka pon le nang tum ke hai ga li ni tum phan ke thek the po si nang tum phan na pe hai chot la po si nang tum ke minister kam ke nang ot du nang ne lo pu si kama tha ru kom la si alang li tum han pi pe da atema minister apu arpu le anon te ke thek ta donai mati di la hello ke thek the munit bidun rui lo te la ka alia ve dat potema ju therak me me ye pot la si esona bang ke la son si kama tha pu si ni li kama tha la ke alang li tum ke thek le do son de alang li tum han pi si ki pi pe dat po ma bang ta non bang ke te non ke minister ang hoy ke long dun det lo itam bang pho MLA do ta HAD minister HAD bolote hills area development hills area department la hills area aphan kapaching thurje phansi la bangso a department ke bill la pen a minister ta bill ta la bangso a minister ke pek thu ke ha Dibrugarh pen bodi Dibrugarh pen amuni ladak Karbi Anglong arlo hills area long ke kopi a kisung ke boy ma alang li ke udam et pangbar et platan te ladak ke
jeng bat jir ta lada ka kisung ke boy lam theke alang li ke chini ne tang te alang li bhan jong sinon minister ang hoi la HAD minister bang ke pek det lo tang te la bang so kisung ke mate ilitum joy thu mu chot ji ma mate chu ke dam tang pe nam par da non sum thu mu chot ji pa bang non ma nang li ka so lam puthat than ek bikram nang li ta me là cái ili tum phan lang lop lo ta pe ke joy ji kali lo ki sum thu mu chot po la pen state government atum aning ke hang ili tum la hills district hini do autonomous district la hini ang kang of phan nang ke ber hipji la bang so ke mang bang ke success lo state government atum der bang ke la si non bang ke ili tum theklong lo MLA election, Assembly election of Frank. Assembly election of Frank tame la bangso HAD. A portfolio bangke state government pen bangke la suta kila ji fansi ka board il. Bong lo malam mang klang lo minister tame Twitter lo mi thang chetok lo ke di. Chetok lo la pen cabinet masih decision and adlo. La si HAD ke pawedet abang ke pawedet si haladak 6 schedule area development lason welfare budobon welfare department hal bang si create je fancy board il la si hala so bang ki create hot bang ke itu public atu Karbi Anglong la pen de mahasa arat atu thur pak pen chi song lo niltum APSLC ke apa prang si lo niltum chi song lo amar si hala so bang ka department jong bang nang bi pikok lo MLA election lo mati la si hala election of prang bang ke department bang punang bi pikok amat non bangke election date bangke non head jong ilitum sar pen ke jong pon alam lo son thak lo je ilitum long pen bang free IML ta efficient kali de minister ke mandun me la bang so efficiency bang state long kirai kom tum kacha leader kacha krong tum hadak state pen tum bang lang plot pen sila tum han lang lo je efficiency awe ilitum vot hat lang so pen phantai tum MLA putunti lapen rada tu mata non mata jethanju lapen alang li nang ta MLA bu da citinte inut em pu bon citin bom alang sondan rada tu baklang kwa la si la son thak si tu thek pon long lo la so pot si non bangke department manang bi pikok lo a minister bangke tum hill district penang pipe der lo ha plain area pen sinang pipon lo la sida completely hills area along a demography ko son ma that tribe setum ko son a pattern ma tu bangke completely zero la sili tum phan ke mission ang theke kalipin ase lapuson akar I ya ilitum lapunon la benon BJP bangke non alang litum ke election bangke ke hai abinong e kali tema setame alang litum rigging pen punon la EVM manipulation pen leche pahai punon seta ke hai lo ta labang so ang bong la ke hai ang bong ilitum jasemet Karbi Anglong arata ajaha katu de ajaha katum ke BJP long kacheto dundo kacherap dun hadi pomat un eho jong hele than sita chini ja sita chini tung te ke chini ne ka bor I thu hai alam ke chini khai sum olo ilitum Karbi khai mate inglong so khai la anwer lo tribal atum a percentage la anwer lo bota chini seta mehalat latum amithang apok kereng nang je phan tangka jersa ani ka pathe pen jok BJP mate national party along cherap dun lo ta cherap dun pen ke non BJP phan pahai dun der lo pahai dun der pen amat non bangke ili tumhan minister along le thang along le la pulo tangte la minister ke long le deta abinong ke thur pak nang podi Karbi Anglong la ruling party long ke do tumta thur the ta lake nili gamat hada lake ladak Karbi Anglong jasemet la BJP long ke do na tu abang ke aning si ke hang thulu minister long le det se aning ke hang hat bang ke udam lo tangte kasi nang li pilo puji la solam ma neli ta chini la bang ke non minister ta long le det lo la pen ke thek the munitum phan an si MLA pe hai lo la pen ke hai ta hala bongali bihari atum kape hai kang tum amunitum hansi pape hai la kala lante lage hala Karbi atum la national party long kacherap dun atum ta la son
Nangji. Ya lason nangji pulo. Bihari Bongalia tumha jakong pethe nangji. La pen ke HAD ta provided nangji. La pen ke minister ta arpu long dun dedet nangji. Pulo la alang litum la sinon ke alang litum demonstration ta hai he la BJP long gidun Congress long gidun tu ke demonstration hai he. Congress tum long bang hai ji mene ajah hai ji athema alang li inut abangge inut Congress pen West na tu bangge ningje alang litum pan putot no jo ahok alam ke ningje nei ta BJP tum bangge lage thu rai he lo alang litum ke athema ame thang tum si lason pache plang nang pusi election da ka pe hai lang tang lo ke lage ta anona bangke ilitum ke APHLC pulo la pena kapre party dolo la song bong karbiang long bong ta ilitum jong si minister long wek nangji buka protest pidun protante ilitum se BJP along abegidun nang nak titi kera pinun hala tum bangge ton prong ben chu bom po la le itum bang ke hang pidun hala tum ke mane hala te ka chalak pul he chuma thaji la sinon ni li arjulong APHLC tum phan kachong thui du nang tum protest tha pu hedi du ni li arjulong lo ni phan ang than lo pu opposition no man se protest tha pu non BJP tu protest hai hi alang li tum bangge la pok du ke pu hala tum bangge bang ho elected MLA tum ta it hit a statement of yai hit lo lage esono bang pudam ta me hala ke thek favorite putala momin bang bangge ke thek personally ke thek bang kali hala ke muthe alang li garo po jo no masiala BJP tum ta alang li phan po ana ning dok o edet la po rokom lo thek ser sita thek ser mone thek muchot lo he thek pik ne kali lo sita chini ne he no mat ke jerso pula he kela bang pli hai det MLA tu alang litum MLA hai dalote Ladakh Isia constituency pen representative lo gedi Ladakh ko an ma amunit ke do nonason dipu constituency pen setame lakni lekai amunit voters do la so ang bom ke alang li ke elitum farman ki du na bangla hala si ase chibidun de o tharlang so pen la son chibidun de haflong men na chibidun de Bukajan mena cibidun de hawar ke hat mena ase cibidun de lo tante ilitum se ese cibidun de nang na alamang ke mane karbia tum si ilitum APHLC tum kali hai kali mothe itu ilitum regional party tum kali ama all Assam pen ilitum phan langdam lo tante ilitum mange therak me pikhangya la karbiang long di mahasosor Assam Legislative Assembly along minister nut along unde ta hang ta juye the hedia la so alam the bange ilitum kamatha the katum ge therak bigan boro tung bang hini bo long dun boro tum ge long dun bong missing tum ta long dun ta ilitum bang kupi polo la so lam bang therak thek the de ining ta kang thek the de election nang le lo tang te Manghutuatiti. No make ejarso jarsa ningje lo seta election nang le lo te manghutuatiti. Ningje tu manghuati. La se no banke ilitum nili ki pudam je banke bang boro tum nike ministerang hoilong unthe. Polo tante alang litum kopia thelo ase chibidun de. Alang litum representative lo polo tante ala government of alang litum ke ther nanji mate ki ha nanji arais do aja kong do ke di nitum minister nang long tunte HAD ke la ke ing karbiang long man di mahaso phan la si labang so a minister ta nitum phan nang pipede upload tangte nitum ke nang tumalong nang do dunde kwan da lang tim ningje nang ji chi resign de ji ta ningje nai tong la puta ningje hai he la pulo tangte elitum ke kathera ka chijin so yo nona bang ke ala neligama tha ningkan isia phi inut le inut phan piji mene motela non pipe ko ti pipe de thuke kapek klang ye la sokar bi tum thang da suli le la so thang man me la tum pu kapek klang apot si la non pipe de la pu bang pi wok chu la pu morning kan sia phi lo ne jinglon tro ni le bank oi ba jinglon tro phi piji mene he ningkan pho ga di sia tarn ke phoi election hai lo te ningkan pho tu long ji
non ke cheng lo Mute mo ningkan si apile pisita cikron trok le apile pisita alam bang eklang tang lo je la tum ke MLA minister anta ke long du nangji ar pu ke ding non du nangji a ot ka via tuk po bang ke klang det la je tan ling seta lo ta BJP atom bang ke ja semet la tribal atom Karbi Anglong di Mahasaw hana bang ke nanglang un epic unte nang ka pawir de jisi ke thai ko thek bang thek dam dak lo athe no na phong chot kali chu ki dam tang phong ke hai sum rong hang ke do bom hota hala phanta ke cheng pen le minister pu ke pe kali ningkan si apilo ne ningkan hini rai bank ningkan hini api no na bang ke hala Karbi Anglong apharman la afana bang ke hala bang atu chief minister atu ke chodora hin hedi alang litum un an cho jela an ka pora velo ke di election nang le po election na phan bai nang ko i bola da ka tot prong non ke hai dun MLA ke che krong tum han ta la election na phan ke bai i dun je phan si la mojut po dok dok apor minister piling ta no na bang pi pe de ji mene ni ning theo e pi ji bu ke an ke hala udam oe la da आवाज का उठाई पो बांग ता दो नोने थांग ता आवाज उठाई थे है सेटा आवाज को पे आवाज lo ning uthai po la bang si ma thadun ni kali alang li la election ning joy no आवाज तो uthai election aprang alang li ning je la article 2000 pen आवाज उठाई po India na constitution long article 2000 ta ave ke आवाज ta uthai long le lo no आवाज pule do ma ti di आवाज pu ka arki pu ma ti di cheng dong i thibaret po ne kali te cheng je long te ko pine ke rasin na ting dong e theng baret po ne la pule la son ma ka le bida ji to ma ke alang li ke article 2000 pen se आवाज ta uthai ji pu ma ti di 2000 la ta ke article 2000 ke ave lang ave la se la article 2000 nang le tong theng ko ke आवाज ta uthai no lo ke article 2000 nang ke le ji la ke amendment ra ka tai tharu nang la kasih tengon chot wa la non la bangso lam puthak nang litum la minister ilitum hanang pipedet aputhak opine kaning je ji dolang ma non ma ke ni tu ning je jelo muthe li ning chi bi ning e Karbi hala MLA tum da ke hoi he tum hansi ka pe hai pa la amunit tum da ke hoi he tum ai se la pula ke hoi he ke thek the tum ai se la se ke thek the amunit tum se pe hai dun lo la pe non hala akatherak ta la ka pe hai tum ka therak abang ke chedeng nang po bo ye lang litum therak thek tang te di therak nang po ko mo phile pisita la bang ke ka therak abang ke do bin po la bang ke non ta therak me khangyang lo gali tum ke Karbi Anglong di Mahasaw sor se therak pik nang po therak thek asam te he la po an asam lo minister bang atum long la dak district ke thong la hills area pulo tang te along ka prek ya velo Karbi Anglong pen di Mahasaw na lo ho Dibrugarh le hills area kali lo ami non itu minister ke Sipsagor pen Dibrugarh pen kali Sipsagor ko pumayong ho ne liha pu hi na tu Sipsagor har lo na tu ke thana li da ha plains area pen lo a home ke la lang li ke ange hala phansi ladak hills area a department ka paching thuria phan inglong hawar paching thuria phan a minister bang ke pi thu de amatla bang pho MLA tu chu dun prong thang ta se chi bi du nai he la pu ye nga si non itu a dun thuang deng dam thu lo nang a dun thuang deng bang ke elitum non barla nang le ji dok dok lo la pen non ke elitum la covid pu pen a jok lockdown ta do bom ta sila la lockdown do bom mang bom ke elitum Karbi Anglong arat elitum jasemet ko pilo ke claim nang po ne ligar ni si het kado we phanda special ana thu pen ge ni lipu at la hadi non ke ti lockdown upon town bethe lege bang megali munit ka ching room lege megali la por non ge kheti ke claim upon saikati ki por non saikati ki si ilitum sun proof nangi pulon ni lege ape pinning ge arve nangeli ta der pik lo non ge abinong ge non theng the sang ge wan thu nang po poran los ta non si ilitum theng the ra ke e thu long lang la posi je than lingsa der seta jatta kheti ke claim pik nang ji ilitum therak re det nangi ke claim clay si ka therak ni ke claim ke therak nang ne ri somar kar jana to manta la si
neli hala alota neli silam lohet in ilititum toy loje aprang hut ilitum la British ke do hut anta ilitum banga khe phan chikia thai ve chiki ke imethang si saita tiki imethang si jataklem la posi ilitum hal so ke ring dok pro angela British tum dam jui pen la India independence long lock pen ilitum banga khe phan ka chikia compete to pick la pen pot ilitum hala jir song a song la pen ser di huna song pupine ne anta ilitum chetine la sinon arong tin ta risomar o karjang atum la pen akithia tuman ta join dun nang po la ke ilitum serwan ke punon ser sarbang ke punon jethana link sita hala so long kleng sarpu pudo hala so kleng sarpu la ke jirsong asong ke japon banglo la si jirsong asong ke japon kleng sarpu do kleng dun do moton aredo moton arvido me apeido lang apeido putsek pudo tharlon pudo chin hak pu pudo chin hak pi pudo bang kep lagi ke japon tum lo jirsong asong lagi arong tinta non ilitum che seng rep nangi nili mithang arong ke seng at lo la si arong tinta non ke seng ya phansi nili kadoi phanda choningri pen ke seng chot kali akam ta claim nangi la pen la bang kep det le claim nangi li la long sarmar sarpima seta la tumalong claim dun mi lake kam ke claim ke lake jok ben seta claim rapet ke thang ra hinuni la si saya bang ke katiki la ilitum aprang ke jir ke dam pu ke dodolo ilitum pur kimo pen lang dam seta la jir ke dam atum ke pilo ke claim blo tangte sai ke claim ka chethan hala so hod bang ke la nonason le institute le ke do kali ke charlie dim la se hala hello asia institute lo jir ke dam la dak se ilitum ki phir ke thak ki bu ke leng lai hoi sai ka tiki anda ka chethan la son thak si non modern kai hod bang ke ilitum sai bang ke tiki pik nang ji hoklo aprang ta ilitum tiki bom lo seta non bang ke ilitum ang bong malom ilitum methang along le phelang ke ilitum do pik jasemet kar biang long la inglom asotum karbi dimasa kuki garo atum long le dang the pik seta lai hu long le dang ilitum ale padu thek theden lasi non hoya hawar non ke hidi along ke sok inglong la hidia sok atiki nang jia porlo lasi penanga na dim la buson si thek dam long lo amithang atum bang ke sok tiki ke dat si hala akaprek ke che so phan Bengali Bihari atum hansi long le bang ke pichurong titi la pen hala tum hansi sai ka patiki han ka patiki sok ka patiki no ka patiki penajok hala tum si ason tractor mesin gari hem ka chikim la puson alang litum si elitum long le penajok hala tum si plang thurong setami elitum khaya bang ke non anta rak si to bok la pen along leta che jor bom ason si theklo la si lahai hui penajok elitum kache rai ji plotangte jasemet elitum methang along le abang ke sai bang ke tiki pik nang po la si nili methang ta nili ta sai tiki pik pule pupe sita tiki lo ani kanwang ta nili sai tiki la si non barla nang ke le ji por bang ke elitum hidi sok katiki abang ke ano tinta claim nang po la chot kali inglong arit hidi gali sitame han the bong hom lai hui ke anta elitum claim pik nang ji la lop lo tangte elitum adet abang ke elitum kar ja unpo la so lang pu thak elitum sarta ni bang da than bom lo elitum yo tangka circulation of money ku alam elitum sar than bom lo la si pining weta alang li than thu po sini li ning thelo non alang li neliala la ni dio ser di hun bang ke neli chini dunde hala da ko son committee ma do aprang hut hakko hut neli chini unde setala jirsong asong jir ke dam abang ke la hello jo ni tum non aphi ka chini ke neli chini o po gali lata ke chok chian ge peking da me lata peking ni muthi akam bang ge akam claim nang la hello pe cheng bang ge cheng nang ba akam claim nang la ke kapering thu lata ke cheng gali kapering thu void
akam claim nangi apranga tenge ili un elo mene he cheng burup thip gek nangi puga lilo mene seta akam bang ili tum claim bek nangi lapen la pir thak ke thak anathuta ili tum claim unaya thema non ke ili tum apu hoan ta bang dum tum si ke thak thu ili tum ke thak thu thede la posi la ke ili tum ke thak thede pe na jok bang ke thak rong pe na jok ili tum apoisa ke hadak si dam lap lu ke nam dam pulate ili tum apoisa hadak si dam lap lu la puye la si la so circulation of money walam do sar ipiniyong si nililong pharoi si dolo pulatang pharoi si atang ka du pulatang te jong si neli karbia tuma dukan le nam dam lo pulate hala neli pharoi si ajak kong ke hala karbia long si dampo seta ili tum jong si la poho ke thakatum bange banga khai ke chi tum si non ke thakapot ili tum poho nam dam lo te la ta na neli pharoi si ajak kong ke hala ke chi tum long si dam ju ipo la son hili tum ki duk ya ठीक है plang lo la posi la non ili tum ako katiki la pen pir thak akam chepe the thu pik khangjang nang ji ili tum ke penang na tum dolo non o ikimia ariso nimso tum hedi culture jinghon pik pik hok lo jinghon lo seta ka jinghon nang ji amuto na bang chini oila etum methanga culture ke jinghon pik anutin ta labang ke ne culture jinghon he puke ningje abang awe ningje ta hai he ta jinghon ke jinghon lo jongsi ka jinghon nang ji lapen ilitum a culture lapen ajutang jubat alama ki jongsi kereng wer nang ji polo tangte ilitum nili choi hong thor jing thang po seleng jing thang po lapen poho jing thang po soarlo tum pusitame pini pekok wamko jiri la puson se ching thang po lake amithang a culture ka ching hon lo pang taxi ka paklang lo tangte labangso a culture a traditional a dress ka ching hon along nang li ke namdam ma bangke ke che so along bina polo tangte ni go an la so culture nang idun po la so lam la jong si thang non bangke langdam el tangte ilitum karbiang longang bong ke thak thek atum bangke 5% loma 6% loma tum se thak thek jod le akapre ka tum ke thak thek theder le hala kona ma hithi kular along bang ke che sole jot ame hala koma ma jog le jor stam ha dak sin nam dam pola se ching thang jot ti lo an ke ilitum jutang ching hon o pu se pu bong lo asi la puson lo pulo tangte ilitum a jutang ching hon bangke mo pijo pe ne ching hon se ta un edet asi la bang so lam pu thak ek bikroman se nang li nilia la tangte ko ison gi puang tung do la ilitum traditional village council pule non ka chehang jo hala so traditional village council ke abinong ke la jir ke dam la pen la ser dihun la pen ke hala servan kep ba sarbang kep along Hemaya kong hemaya kibi pupine nedo la tum hello traditional village council la sinon lo le selam seta aron le village council aron le selam seta halada jirsong asong pusitok nangi la development traditional village council jirsong asong pen pirtha posala dak tok det nangi ankela ke itu traditional po jong si traditional village council po mat alolong traditional village council pulate lake traditional village council ke lake panchayat ta traditional village council lake lapen ke ha areng ke lokatum Europe le dam sita traditional village council ke dolo lake ilitum karbiatum phan pugali josi karbiatum phan puji dongte jirsong asong pirthak pahala dak tok det nangi lansi litum traditional village council man thekji ase ahok la sar ang li pu la se mo pen li karju alam la methang a khai atuma bangke non bangke kipir ke thak abangke ki ong dung atum thek thet deb la se la bangso a effect abangke ko pilo le tum mo phi aphan lihin tan ma kala expert ke kali sitame chethan simum nang la bangso kin sin dai si hini el so bang han po alam bangke la pulo non present lagi economic ke bangke industrial reforman sih ke bang lo
yang pen modern economic ta bang par et lo ang pen il tu ma bang ke non han ta primitive economic la la si mo pen il tu pu pon asar da jong pon lo sai ke claim India ke kapre ka country ason ka lilo il tu mang ke agreement si more than 60 to 70% ke agreement si ka ching thur tu si pulo la son thak thak si il tu ma det il tu kar biang long la pen de ma sa adet ta ana long le ki me ana pir the ki me ke agriculture reform pen si il tu da ching thur nang po la pen primitive economy long si tum non doer lo koson si modern form of economy antra ki dun jima la bangke ilitum non thek muchot chot re muchot uwe ki mi tum si sai ka ti ki bang pang cheng dunang po kali tangte arikong dagran phan lok si rit ka pa free ar he ka par hi an si do khangjang lonte ilitum ke primitive economy an si doer po la si non kinang sot bangke uwe ki mi tu sai long claim dunang po sai ka ti ki the different form agriculture ta kapre ka form du mati sok sang ke ta lo horticulture puta do theng the thoi the ke ta lo lapen ilitum karbiang long son ke fishery ke scope the pi khangjang fishery hai kasimar je phan ilitum thang budget nang o ipin beta fishery simar o simple fish pond kasimar je phan ke so ajak tum sai ka ti ki thek the tum fishery long tame tum engage ponang po lason thak thak simu pen ilitum che than lo cultural ilitum kaduk ka weta ekhai ka chinghon eperi ipindeng sumport ka chinghon tipik sitame kopi posi ilitum nonganta leo ne det makke ilitum a cultural long pen hala dakta economic reform ilitum involve pon ne det hadak pen yong ilitum economic kewang asai yong si langpon pamelo bulu tangte hadak pen si ilitum culture ta hadak pen si itang pon bompo non ilitum karbi tum han karbi akhai tum han ilitum langnang karbi akhai de kapre ka khai so inglong so tum han langnang hakko ahut lang lo bulu tangte ilitum pe ke thak ar lo so pi martum hala pini pe ko khai ke thak la hai hala sut color ke en ke kopine rong do bosa sibu pen kopi me yang dai na tamir gali ai cheteni thu den lo sibu ge son la ha sibu ke son lata isia color lo jong si ilitum la bangso rong danon harchi pen traditional form rara phan isia branding baklang unjen itu kaprek color manipulate lepin and ipin pen sibu pen si itum pure color and lotilata international branding long nang lero lasi non lo mangke branding phan promotion phan ku ke jo non boy ke platform ma sil itum phan public ada domain long no hok ka itum free space do ada pen ta itum no hok ta leun laso porsi itum wiki mi itum agriculture reform atau economic reform ke wanji bangke lapen cultural reform kadu ko belong tamil tu men tham jir song jir ke dam ka chi hui thu non aprang ka ki claim bom ben ka wedet ang bom long non kang tu bangke hui imi tu mar tu the dong lo bosi ema thal asinilin ben kalang lo ahok lo tu masar na lo solam ke tham ka pakla alam ang ke ahok lapen athepi alam lo asi non sai ka tigi alam duri hala duri pudo isia theng piason hedi po anake ding do yo la akalar ka pedo pan ke he sibu lo la pen duri sibu bang ke arikang duri bang ga rong la ke la bang ke la hini color la ke apang penta itu kusar penta practice bom lo non present yong si wiki mi yong si chini dun plot ke international level ta reform duri pen sibu ke abagan le claim sita le do piki la ke seta non ke duri ke theklok le lo ri retik lo ka chini ne tum si ong lo ni limata men si chini cho lo sibu sita arong theklok sita chini de ta thekla duri ke chini ne bo duri ke karjulong ke chengsi lo duri bo chini ne li to frang ne hem do ni to hem lo ke duri bang ke karjulong ke chengsi lo ni bang ke sibu bang ke bang je tham sai par ju dun long bom lo sita la lo ilitum ka chini neng ji ke nang sa bang ke sai ka tikki abang ke ilitum methang char jam vek nang po athema ilitum nangli claim seta ilitum ke job hana bangke ilitum dor lim nang ji ilitum apok yung sing krang ling le plotang ten nangli jat le claim ji busita un eder po nangli chiru re ji busita un eder ji kana re ji busita un eder ji lunwa re ji busita un eder ji che so re ji busita un eder ji la sila
ilitum ke jo phana bangke ilitum methang Karbi Anglong along le thepi ke posi non malom langdam lo pelotang te ilitum jasemet ilitum akhayang bongke no pak ke othek thi ku ke othek thi ta cheparok ta thurong ta du lasi la pusona bangke ilitum mathadam et lo pelotang te therak me alam lo nang liyong si sai tiki thek the lage polote cheparok ta thurong bote la bangke chok chepi alam lo lasi sai bangke tiki pik nang ji lalu pelotang te labangso asai katiki along le bangke nang limethang cerai longpo labangso along le along anut kaprek kece so nang cerai redet po latai litum isi adet ka cerai pan isi ka cesong lo asi sai katiki alam apu thak ke nang litum pine kaning ji avelo pelotang te nili angdeng kaprek si dam chu po athema kachin kinang ji alam non soni son thom dolang avelo ke di avelo na ani Hindi alam meningi teh pun Hindi alam pen lagi kamala ne Autinoras Sengyung Athindroras Athindroras Sengyung ili tumpana choningri ke Hindi alam pen le ningi tha nili ke Hindi bang tek tek nang li tum ningi अभी हमारा भाई ने हमको रिक्वेस्ट किया है कि हिंदी से बोलने के लिए तो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं कि जो हमारा यह कार्बी आंगलंग में यह 6 शेड्यूल एरिया है तो हमारा ये 6 शेड्यूल एरिया में टोटल ज्योग्राफिकल एरिया 10,434 स्क्वायर किलोमीटर है और यहाँ का जो लैंड है यह जमीन हिंदी में जमीन बोलता है लैंड के लिए तो यहाँ खेत करने के लिए बहुत अच्छा जमीन था इसीलिए हम लोग बोल रहा है कि हमारे लोगों ज्यादा से ज्यादा खेती करें ताकि हमारा उन्नयन हमारा जाति यहाँ जो लोग क्या बोलेगा इसको ट्राइबल लोग डेवलप कर सके तो इसीलिए हम लोग हिंदी में भी ज्यादा बोलना नहीं आता इसीलिए ब्रोकनली बोल रहा हूँ तो इसी बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग जा रहे हैं कि যিটো তেওঁ জানিব খুজিছিল যে আমাৰ 4-5 জন MLA আছে বিজেপি হয়ে MLA জিকিছে 5 জন কিন্তু এজনো মিনিষ্টাৰ পোষ্টটো নাপালে নোপোৱা কাৰণ আমি জনামতে তেওঁলোকে কোনোবা হাই পাৱাৰ হাই কমাণ্ড সকলেহে তেওঁলোকক সেই EVM মেনিপুলেট কৰি পেলাই ব্লুটুথ মেকানিজমেৰে কৰি পেলাই তেওঁলোকক জিকাইছে সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ নিজৰ পাব্লিক কি বুলি কয় পাব্লিক সকলে তেওঁলোকক জিকিবলৈ দিয়া নাই এইটো মেচিন কিবা কৰি পেলাই জিকাইছে আৰু তেওঁলোকে MLA হ'বলৈ একো গুণো নাই কোৱালিটি নাই সেইকাৰণে কোৱালিটি নোহোৱা মানুহবিলাককতো নিশ্চয় এইটো বিজেপি সকলো তেওঁলোকক মিনিষ্টাৰ পোষ্ট দিলেতো তেওঁলোকৰ লোকচানহে হ'ব একো কৰিব নোৱাৰিব তেওঁলোকে কোৱালিফাইড নহয় সেই মিনিষ্টাৰ পোষ্টটো পাবলৈ সেইকাৰণে তেওঁলোকক দিয়া নাই কিন্তু ভুলটো আমাৰ মানুহ আমাৰ ভোটাৰ সকলে ডিমাচা হওক কাৰ্বি হওক তেওঁলোকে বিজেপি সকলক যিটো কোৱালিটি নাই তেওঁলোকক জিকিবলৈ দিলে তাৰমানে আমি পাব্লিক সকলে যিসকলে জিকিবলৈ দিছে তেওঁলোকেহে ইচ্ছা হৈছে যে এইটো হোপলেছ মানুহবিলাককে জিকাবলৈ দিব লাগে আৰু মিনিষ্টাৰ পালেও নাপালেও একো কথা নাই বুলিহে ভাবিছে সেইকাৰণে তেওঁলোকক জিকিবলৈ দিছে এইটো বুলিহে আজিকালি মানুহবিলাক ইয়াত পাব্লিক সকলে কথা পাতি আছে আৰু আমিও তেনেকে বুলি ভাবিছো तो अभी हम नेक्स्ट टॉपिक जा रहा है कि बाद में हम पहले भी हम बोल चुका है कि हमारा सर भी बोला है कि जो कार्बी आंगलंग से
कार्बी आंगलोंग और दिमा हासाओ लेके 5 MLA है हम लोगों का। तो वो 5 MLA लोगों को असम गवर्नमेंट भी एक को भी मिनिस्टर पोस्ट नहीं दिया। तो इसी बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जो APHLC का मेन एम एंड ऑब्जेक्टिव। नोना बांके इलितुम दुनथुंग देंगलो इलितुम APHLC असम abangke jasimet ilitum akemang itu ahur pen ke ilitum labang solam ta cethan pon bom nangji ilitum ke claim bang ke claim piglo seta ahur pen la puson matha de titik election ke haya phansi latum ta claim chodlo pusi ajha atum matha de titik rat atum mangbom tasili tuma bangke APHLC pen ke election ke hai chot aphanle labangso a party akemang kali bon sita nilitum APHLC a song bangke asitin asaya mo along sita me ilitum akaching thura bangke kenang sot akapa prangdun asona kisung bangke ilitum along dopik sai katikia hin loka charlie hin lapen towar kedam kewan me lang se kachelang asitin akisung along penta ilitum kopuson si kachepa jok thekjima pu akemang pensi itum APHLC abangke jasemet akemang ke lahelo lasi itum APHLC election hainangji la ethevet le akemang kali lasi labang so lama putha sarta radaphan thantha pusinangli phanda chuning rilo la solam bangke rat atum anta chini lo non ke ilitum kapachu bay nangya po ke nang nelo la pen ke aku ke than thu boy nangji than thu thepin sita rat atum chini at lo ko son si APHLC nang ke man ma ilitum nang ke man ching ke 6 schedule pangtang nangji la pen ke 6 schedule ka pangtang ji la pen autonomous council ka pangtang ji pulotante la pen ilitum adet kache right hegi along ri la pen akhai kache right hegi pulotante hala keche tuma phan political right tamane vote ki pi ajakong halang litum phan pi pede nai la pen ke hala tum council long election na pache dan dun long le nai la hello mainly abinong alam lo la si la support si ilitum 6 schedule angdeng pihini angdeng sur troxy pen election ka pedo la pen council election ka pedo la pen council voter list ka selam al aron selam bek nangi pula itum cedan si ilitum a council non ke dobam a council tumges selam le det pot si ilitum high court pen order tavan high court pen order wan det non alang litum claim to thedet la pot lage ilitum non anta APHLC ke la si che song bom lang ka che song aja dengan pulo election ke dun ke kache song election ke thur ke kache song pu munitum chini ne aja tum ke kali ndi chini ne la si ilitum phan kache song ing ton kok pu si pu ya deng ke nang tu APHLC tu kache song ing ton kok pu la ke democracy pu ka chini ne tum lo election pu pia bos tu ma democracy pu alam ka chini ne tum sila kaning je athema ilitum ke chengku ke ilitum choning rilote council tum al aron silamji busi ilitum ke kamathal la si alang litum han choning rilo batai pli pho bak choning rilo claim kledet lo ilitum ajha tum areng da che flok lo jat lo vo lo ilitum ban ta kol lo kangkir pi neta phalo lai hui claim lo seta alang litum thang da claim gedet la si ilitum high court dam lo la high court ke dam ke lag election pen ke haya tum akam ga li lage election ke hai he posi ilitum high court dam nang ko yong si ilitum election hai det posi high court ke dam ya kam re det imitang se claim det poke lage seta ilitum phan ke election ke nang pe hai he det apon amasi ilitum high court dam nang ko high court pen order wan lo an ke high court pen order long to look the council tum
ทั้งตะเคลมเคลเด็ดโลลาซีอิลิตุมก็จะส่งตัวบังเกพี่อาเก่งกำบังเก election ทูราไฮราลานเล่ละบังสัวโลเซลามันอารอนเซลามันนักปุลาสัวก็จะส่งแล้วนอนเกโดบอมบังเกเสตารัตตุมชินีนี่ละสัวลัมบังลามาซินอนอิตุม MLA ก็จะดันหุตาลานิตุมอัลโลเซลามนังยี่ปอตุมฮานี่เปรมทุละMP หุตาMP ก็จะดันหุตาละอัลโลเซลามนังยี่ปอตุมฮานี่เปรมทุละอันนี้अल्ले के दो के बंगाली बिहारी तुम सी अल्ले के लोग हाला तुम हे लोग तांग ई la solam हाला तुम इन तांग लो लसी नॉन इली तुम ये टू दैट तमे बो मा अलाम के लापुलो के नॉन ई तुम कर जुलों के पंचायत अल्लो बेन से सलाम जी पु सेता सिक्स शेड्यूल आर्लो के पंचायत अल्लो के नंग देउदुन उन ए लगे लो लोग ke tok constitution along six schedule long ta la pen ponchayat along long ta ke tok ang do lagi an ge non a jaha tung e pulo 1951 pen nange ke wang tum phan an ke amen than et po non ponchayat along pen ponchayat along pen si than un po ponchayat along long ge six schedule ar lo ke kam nang klem un e pulo ili hele ho dai tu kok sita hala tung ke hala ponchayat along long ke tanjia lam hada ka tokti ke tanjia jakong pipi la tom ha ko pusi ke than thek po lage lasi lake lam jong jong lage ili tum phana pido phan aphan chodanat lage lasi la so lam mangya rong bethi ta ya tum la ko puloma munit tum han kapa mang hua kam claim ulu pusi arjulong ke than nam tap ni tum ke 1951 pharo kreser kebra phokebra sipen ke wang tum han ga men than blak lo man lo ke than poอันทางเกทันบุลเลตบิสารลัมออกเลยจงทันที่ปุสิตาโนปักไหนบดีโนเกไหนบดีอนุเกมัดลงเลยก็ดูอนุเกปุลเลตฮัลละอารอนเลยอารอนพันธุ์อนุเกปุลเลอารอนเกคนอารอนโลปนใจอารอนละเกอากูกังทันเยอะมังมัดโลแล้วถ้าโอโฮมียามุนีถ้าอาซัมกอร์เมนมุนีนังทันพี่มาอิลิตุมพันละเกลำยองยองอลัมละเกจิปิลูดูนังนี่ละสลัมบังกิพอมีบ้าก็มันเนี่ยใครพอลำมาไปแล้วอารอนลงสิเกทันที่ลำสิเอาไปเด็ดเอาไปเด็ดอาจจะโกงเอาไปเด็ดอนุปักมาเสียเอาไปเด็ดก็พูดกังท่านปอละเฮละสิละเกกับป้ามังหัวตุ้มตาลาบังเกป้ามังหัวเฮ็ดสิกิมิละสลัมบังเกรัตตุ้มพันป้ามังหัวลงนังนี่ละบังเกละสิละสลัมบังเกอะฮอกโลเอลิตุมวอเตอร์ลิสบังเกcouncil election upon the semet ladakh banke six schedule along ta pulo la pen apran constituent assembly debate along ta la solama banke chingki piglo la pen chedan piglo gopinar bordolo ya mata la solama banke pulo je ladakh six schedule a council along banke non tribal banke pajok dunlong le la pen election pathur dunlong le pusi gopinar bordolo amithang ta kaningje dundo non ta six schedule along do la bang solam ketok lasi jasemet ni tum APHLC atum akemang ke halasu atteng ben si dam nangji pulo jong si parlo penamat chethana ling seta election bang ke hai nangji po claim through nang election hai la te choklo puason te la bang ke tum pan ningji je deji polo seta ke claim lo tangte mesia nangji inthirjir nangji la pen parte claim kleder methumu Yong si claim pami me pulo tangte claim kle dera bang si mithumu la si ja semet APHLC atum akemang na se rat asophan ahud pen aning kap ka remind thu aning ka chep kapawang thu tene jang po ajha ka tum matha de ti la son APHLC atum ta party lo ke se party atum ke political party tum ke ajat chi ne lo la election hai nang po lam si matha chodlo seta asnut kapre ka party to bangke la puson matha ta hailo mene seta itum regional party APHLC bangke ahok pet ko puson si claim pa mit hekjima la si kai ke ta kemang lan chot kali election bangke akapre kalam lo halata kenang solo seta la wrong amat non amat BJP punan Congress punan ajana party na seta elitum ke dugo aga di BJP along le dun seta Congress along le dun seta ba akapre ka party long le CPIM along le dun seta amoni ra tumge kiduk ke la putha tha ka di
mate APHLC long itu tum duk nai lo butang puji ma BJP long itu na tum plang nai lo butang puji ma majau phantai li tum jongda mathai ave ajha tum la chiki bisia tum plang lo kar bi tum chiki bisia tum ke plang pele tum khai ke reng ji gali ke dor ji gali asila bang solam putha ke kar biang long arara tum kachini bang ya kenang so la kapiduk ke hadi la ili tum phan apok du poche pachi pu varet nangji la pen pat pe cholong ledet nangji apa papi cholong ledet lo ten ke itu malam anang kroidun pet pu pucini si ili tum karbia tum papi duk la kapi piduk ta la sidul aron ke an airport hala paragraph 2 sub paragraph 7 a law kaselam aron kaselam ledet pen port si duk ik la ke athema non ke ke tum an vote nang pidun long election ta thur long sidul pen claim hai he ili tum papa tum ta UPDS atum ta bang paragraph 2.5 along cetok dundet alang litu cetok dundet ponchat alo pensi election pedonang pu amade darmane ke tum amen papet than long nang ni pu siala dak alang tum cetok dundet cicini ne de lo la nitum ke tum aphan amen papet than long nang ni pu sing ni tum ke cetok dun lu pu alang litum cicini ne na pu jo athe loke rokom si mati di loke la si alang litum cetok dun det lo nge non ke alang litum ni pu ke netum ke hala MOS long ke cetok bahire ke netum ke kapre ke claim un pu ke la tu ke thek lor alang lo ke claim lo te alang litum han RSG phasi ta PG la ke athema heinous crime pada paragraph 4.3 long ke top do ko ke alang ti tum han MOS long la tu ke la si non hala ili tum han hangjo lo he arong aja tum dam lo kapilu kam ni tum lo selam lo pu ha secretariat along home department long li et lo pu si pu bom le he ta hala so lo long ko pi si ke top ma ke na pe klang ha he non anta ame thang lum da chini ne pu si ta lang li tum chini lo ka ke than the kar pi tum han kapilu ji pu ange election hai bin anda me pujo election hai lote ange jata claim popu election hai therapy la so loben election hai therapy alang litum pc claim tu unjela ari si ke rak check pole lage aron ben si ke rak check po gante lage six la jakong ave muchot po ge lage bang ke che tum si ke hai po lage hala tum ke che bongali bihari to aning ke hang ling lo alang litum claim un tu nang leji ase itum ajha katum ke damtang anta ili tum che than olo kivir chini ne ta kivir ko puson si kivir mala salam the chini la se nili isi bible alam pu dam de pon nili christian ke kali tema se ta bible ahut pen lang po se chini halada aprang jihudi tum la puson kivir dolo nangli phanar juje la nili ko an ma ke thegla se than po halada halatum kivira huta ajha katum la chiki bisia tum ke plan halatum ke komalo la midu kirung tum bang ke plan o seta kaduk kawe arat bang ki kang chir pen ki kivir lo non la puson thak ang deng si kar bia tum long tan ang kele lo pusi nili ka mathada hala suhut hedi hala suhut hala ruling class atum ke hedi roman atum long lok se ke rap dun la boyo la non le itu ma karbi atum ke ruling class tum le ke che tum long se rap dun baret hedi BJP high command tum long se rap dun baret hedi amat hal atum ke plang chen chan hala ke plang atum ta ong o kali de ke di ong ego la ong epic si plang ong epic setala ame thanga khai po ana ke ong atum bang ke kivir lo atum bang ke sta hala ke plang dun atum bang ke la so lam bang ke chini ne det ke di amasi dun thu bom rap dun thu bom la bole la se la so lam pe na sab so ili tum ka chinglit abang ke dolo la se ka chini bang ke hala so teng ili tum follow dam nang ji polam ta kali seta kivira bang ili tum chini nang ji ke nang sab la se non bang ke la bang song deng aport ding olo posi non isiang deng dam thunang la bang so phili tum la bang so chingki che thana bang ke pajut po nang pining we pharman ke non la bang so coronavirus aphan itum vaccine bang ke enangji busi government atum ta pang dak lo la pen penangan atum phan vaccine ta pike pilo la si la bang so a vaccine ki pg ke
online registration claim nang ji pusi pulo lasila bangso registration ke claim ji aputha ek bikrom hanse nang le rataphan jerso than paklar tha la covid vaccination aputha elitu kachini du naing bang la hen lo kaprek India det pilong haladak bangke menan vaccination ta du bomlo mine sita dak elitum karbiang long lapen de mahasau lapu inglong adera jo bangke jum hek bensi vaccination long chot la 45 years pen above tum tame non first dose la so vaccine ki pi phan available avelan lapen second dose ka chi pi tum hanta hala tum hanta ni phan teng te ni tum ka chinia tengke karjidun long tengke long lelang alang tum ta availability pan do elang la son thak sinon isi ka pherit meme bangke la henlo non iludum kar biang long bangke online registration lo tangte iludum ko son se ke claim po non weskar biang long apart le dam tha iludum amreng ta me achit tim area ke internet si access no network masih ave chin thong son ta me iludum dam lon te handa ke 70% area ke network ave amri da la buson thak hamren constituency da loson thak so cheng amata network access no angse lo tangte online registration bangke ilitum 18 years and above below 45 years atum bangke ke claim donji sumkrum la so pot se ni tum ahin ben ki pukang tung bangke network kawe area bangke lake government pen mate authority pen mate halada ke do asa tu gram sebok atum alang litum offline pen collect ponsi kumama amen ke tipi metum an phan submit am pen hala so teng immediately in the vaccination bang ke palit emergency busing te matha po athema non kadu ko be bang ka tipi sai selo same litum karbiang long bang ke papidun hoblo la bang ta la son thak si ilitum karbiang long bang ke to papidun hoblo lason dak taksi litum karbiatum kedo karbiang long pen ang tang sunapura lomason sunitpura lomason punoy lapen ani lapu borboha kandura nogo hojai district along angkang arlo punoy alang litum tame kupuson lone karbi itum do area lone tribes atum ke do area port lone pilone hal hai lomta vaccination ke long le to phai ong dung la lasi kadu ko be atum tame nalitum local area network ke do atum bangke che bor ipen la vaccination immediately ke che palong don je phan bor i bo kusini dum hin pending ke pon no la pen kar biang long angkang arlo bangke authority mate la government atum pen immediately asa dum phan instruct nang po offline process pen la 18 years and above below 45 years tum phan tame immediately vaccination bang palin nang ji la pen council pen tame isi la bang so message pidun pen immediately pali kusini ning ke pon la si la bang so vaccination allama puthat sar pine kaning je ji dolangma rat phan ke than paklar ji la pen na non lockdown ahot rat atum la jasimet arni ka chongdap la pen han epeng ni ka chojor atum akisung bang ke do binong lo la ke tum ka to weta chini pet la pen ke chedam ke chewang don rap kisum ke boy pen anta etem kisum dolo la se rada phanang li ning ke pathe dona lama pathat pine son bak nelige la lockdown hu do bang ke hala vaccination bang ke pheri mimi ta dotima athema dak RSS tum bong osena tum vaccination pomat kapre ka kai no vaccination pirong ta son ta bi thegi meni vi det ji meni labang pheri dam nang kok seta akimi a vaccination si hok a vaccination si long pulote ni lia bang matha si endun rep si ki mi pusi matha la pen ke endun rep pen che than pe mi nang yalang litum et ko pipia ke su si alang litung ke doma la bang pachi ni lak nei doctor tom ban athema la akapre ka akisu do tan lo te la ta la hinu irong da je plang pusi pu la lo ison bang ke la pen mu pen ta pulo la lockdown hol bang ke la ke ilitum kheti ke claim sun proof nai la athema ke der lo pining e arwe wang der ma non ge aru chiklo ta ki jutu po
เราพอสิลากไปปรับนมพกาดูอิตะลาso kheti ke claim bang ke pusi neli kachoning ri ka do ve tum hanta lalu non inut hanjang jobah alangli bangke Tripura alam the puthak than pirtha pusi pulo sitame nilitum dia chu hanglo pining veke apor do olo posi Tripura alam bangke tum kache thanang ji ke akenang satema seta mornika prexi la bang so lam puthak ke tum klar dak pen than pon po hasi jersu than me Tripura ke jersu nang lita Tripura bangel la kan nili batai ke thom lo hadak sik schedule alam ke thandam aning pirung dam la pen ajoksi nili ke tok pot ta la tum lak ke bagdu leaflet che selam social la tum che ron lo la kan ni tum social media long ta jok ta thek lo la pen non halai hui pen pot kachini pen jok alang li tunge pho bat khang jang lo mati non ili tum karbia tunge halak ke pho bat hedi ke le dunanat lang hala tunge pho bat khang jang lo ningkan ko an lo ni lama siala tum bangke ame thangare chum si thur plut si alang litum local party hala ame thangare chu ke congress munit la congress president la alang li congress president che resign that si Tripura matha polo ne pilone a party che sel Tripura mota pubodi Tripura mota wa a party che selam thu si alang litum regional party pensi council election da chipahai dat la yo la si non ilitum karbiatum la helo ka charli do nangi moder pick hot ke der to ong la non ta der to ong lo ilitum 1951 aning kan ke ilitum karbiatum 88% la pen ke bang a ke dinge 4% vet bang pli vet manga tunge non ke bang atum ba ke 45% le to add lo 45 lo ne 53% le to add lo la si bongalia tungge arnisi atumi dik hata inut amunit phangi pu nang tum karbiang loge vir et loge avitet loge pusi pu ingnek ang sege pu ko nasin nang tum karbia phan chu klem bom akam ge dolang to karbi anglong ge vir et loge pu la solong ge kala karbiang loge vir pu ge army ta pu he la ge 2007 ani kanda pu et lo la si la solam bang karbia tum chema thape me nangi la election hode ho po lamba gali la ge ileko pia por lo election ko pia fan lo election po bang chini nang ji sila bang solam puthak sar than lo tipra bang ke percentage pen le lang dam polo tangte inglong aso tuma phai bang ke ala tum jum pik an lo etum non karbi anglong bang ke etum inglong aso tum aphai percentage pen lang dam polo tangte etum ajar su ke onglang hala tipra atum pen ke hala tung 22% bet lo setame ili tum bang ke non 50% bake tribal atum dolang setail tema bang regional party bhan election bang ke chepahai unelang seta chepahai unpu non phong bang ke pusining thelo hala tumalong ka charlie dunai ya kenang sotlasi tipra bang ke tum sar ek bikram han seta nangli dambom lo pose hala da kisum ke boyalam thege nangli pe nan chini lo lasi na labang solam pe thebu thak thi hek nangli rat phan than pakla tha non amut pilam bang ke lalo non e boyalang litum ada council ke cerai undet labang ke itu whole north east ta isi itu phan nang ang thek nang paklang lo je inglong su ka ching room pen itu asai cepat chun un boga athema ke damtang por hut halada communist party lok ningkan ko rapodu ladet congress tum dolo ladet non bjp tum option dolo sitame kei sutum ching room pet pen bangke non da council cerai undet lo la pen itu whole north east along ta isung alam che than lo pulo tangte no hokle palidam de istami Tripura alam lidam de te ilitum ke than alam rat long message dam de sitame non e bhoi bangke Tripura lo inglong so ton ke bang chingrum pet lo chingrum pen council cerai undet lo lasi ilitum da kar biang long ta labang suki un e der ji asai bangke ave lasi non ke bang ji aphan tamil tum che than nang kokpo non ke bang ji por hut ami council bang tum ko son si ka serai dun ji mala bangke ka chingrum ni bangke Tripura long pen ke lang duning ke nang sot lo nilitum hadak Tripura long ke dam hut lo nilitum phanang pon lo CAA protest hut hala bang so protest hut nilitum hadak khumulong long si nilitum hanang bidam la pen hadak nang ke bidam ma thayan da we hotel an da nilitum hanang chak si amat si hala dak khumulong long tribal hostel hudu
tribal hostel pudo lata kabarim ahem kabarak sukali electricity avelo lang ta avelo lapen asar nungan ta avipin nonang itun mani nitum tamne kumulong long tribal hostel na lo do punang tu lang dam non non ta barak rim lang bon sita mi non ke party regional party bang lo pot laso hostel renovate to pumine kita la sut ke condition hinu pin nitum ke dam lo lason thak thak sin itum menangan tribal arong dam lo dam pen sini dam lo je tribal tu makisum hala dake kilit pik athai le sita mi non bang ke bang political power ke thinai jakong labang so jakong ke chen dunun ed la sila ke hidung alishan itum panang tan pon lo la sila son thak thak non itu karbiang long long ke national party long si ilitum inglong so tum agi ka chinrum dun ke on non ilitum APSLC long ke damtang election all over karbiang long pen itum 56,000 award il so se chot long lo la son thak thak ASDC tum ta suri ingkoi ra ke thom anang long dun lo so se chot nang long dun lo la ana vote congress pen BJP long si de kok lo la si non e boy ki bang ji hot bang ke council itum Tripura ason yang si cing idunji la pen metang asai yang si kimang sai yang si cepat chunji pulo dangte BJP long ke do aing long aso tu congress long ke do ing long aso tu nang litum ni dak hey so an chingrum et pen itum sai deng nang bu si ni tu mathapon kali dangte nil tum ASDC ka sesong il tum APSLC ka sesong ke labang ke nohok ta lidam wede ta hai lasi national party long ke do a leaders nene atum do haladang inut Tripura rong aricho alang li congress long cepaduk dun wek Delhi si doklung lo kita me Delhi atum han ka convince pan alang li bor ilo chunche si bang ame thang state long chewang lo chi resign khud lo la son thak thak tum kar biang long ta congress long ka cepar jan long ajil dingklui tum dolo BJP long da ajil dungklui senior tum dolo alang li tum nami chi resign lap rabang on labang so platform itum council nami cherai lai lo lapen non Tripura asor nilipan birta nang pilo ari chomasi birta nang pilo non ilitum paragraph 2 sa paragraph 7 pen kasilam un e pu non BJP tum kipu la so lo ke silam un e popot non ban council tungi election hai dia man non ke alang litu ke kasilam thulu a Tripura ke kasilam thulu no la pen ke chetum amen an ke than lap pu pala tung ke nilipan nang than la si dak council election MLA MP election an ta yong si ilitum hai le hai et lote mane la kasilam kang tu dum yok se hai et lote la kasilam un po APHLC chot pu len ni pu dam gali akaprek regional council regional party tu tanang hai dun lote alang litum ta selam un po la ke bang Tripura ning kasilam un det kente la si prangala chakma autonomous council Mizoram lo ke un et lo Mara autonomous council lo long la ben chakma autonomous council la ben Mar autonomous council hala dak Mizoram long ke thom du lai pu du ke thom du hala autonomous council ke thom long ta hala dak ke chetum amen ke than lap lo dak la si ilitum dak ki un edet ja kam ave abinong ke BJP congress long dudun kur bosi ki un echot ana alam thepi bange ason ka prekali la se ala Tripura non aricho bubagra bangke ke damtang ke alang li la Tripura state aphan state along congress a president lo setame congress along ke to pen ke alang li thang da claim ne de lo la so pena jo pa claim da long le de thema ha tum ke national party pina amasi alang li matha et pen congress president pen che resign si ar pu pen che oc ame thang regional party che seng lo la che seng pen ke alang li tum Messi election ke cepahai under lo nona bang ke alang litum council cerai lo la pen aron tami alang litum kasilam bang ke pangceng under lo la puson thak thak si litum ta langdam et lo pulotang te ki un eder ji allama masiawe litum jong si ahok pet pen claim pulotang te litum un regji la si pining we la bang so talk show on 6 schedule ing deng tharo hinira troxy ang deng abang ke litum apordam oloposi kacing ki ci thanalam the bangke lapuan verlo la senang litum kaduk kawe labang so atok so nang kelang dun ver la pen ani wang tame kelang kan tung ver titi abang phu ke the ke ding korting jira tum phanta choro lo la se pining we labang so atok so long jo semet litum ka chok ha pen nang ka chitong dun rada phan ke than paklar dun
itu masar jai ka thar nangli phanta choro lo lapen itu masar wo thatlang so LA along a president APHLC sar Bikramansi nangli phanta choro lo lapen kadok kawe la Karbiang long lapen di maso arada phanta me itu APHLC ahin pen kadok we phanta kardom pa jersey pining we abangke apansi kangton iglo kardom